nusrɔ̃lɔlɔ fie tɔxɛ akpekaka be nele toɖoɖo dzi. Míegale mia gbɔ ŋdi ŋdɔ fie sia. Fiafi ke ne míakɔ se le alebe míegaɖo míaƒe sɔsrɔ̃ ŋkɔnyawo ƒe akpa ɖeka yi ke nye ŋkɔnyabɔbɔwo dzi. Ke míakpɔ nu yi ŋkɔnyabɔbɔwo nye wonye nya alo nyaha siwo míezãna de dzesi nu siwo ƒoxlã mí le agbɔsɔsɔ me. Wo dzea gɔme kple dzesi gãwo. Medzea gɔme kple dzesi gã o negbe le nya me ko alo nya ƒe gɔmedzedze, nyagbɔ ƒe gɔmedzedze me. Kpeɖeŋu gbãtɔe nye awu, velia mango eye kplɔe ɖo nye seƒoƒo. Ta ne ale ŋku ɖe ŋɔŋlɔ dzesiawo ŋu nyuie. Ati yenye ma tɔ hã le tatama me. Yameŋu, koklo, gbɔ̃, ŋutsu, aflaga, gbedoxɔ, ha. Yo ke míakpɔ nyadzikpɔɖeŋu aɖewo ɖa. Nyadzikpɔɖeŋu aɖewo. Agama lia ati. Míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ nye agama kple ati le esia me. Kpeɖeŋu bubu. Gbɔ̃ la mlɔ anyi ɖe zikpui la me da afɔ ɖe bubu dzi. Gbɔ̃, zikpui wonye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ. Nusrɔ̃lawo le sukuxɔme. Nusrɔ̃lawo kple sukuxɔme enye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ le nyagbema me. Koklotsu la de ati dzi. Koklotsu kple ati enye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ le nyagbe sia me. Atiwo le ave me. Nɔnɔmetata yenye ma. Atiwo le ave enye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ. Wɔ nyagbe kple ŋkɔnyabɔbɔ siawo kpɔ tata siawo eye nàzã kɔkɔ wɔ nyagbe nusrɔ̃la. Gbãtɔ nyea, evelia, ŋkɔnyabɔbɔ kae mazĩ kɔ wɔ nyagbe? Etɔ̃lia hã yi zã eya hã kɔ wɔ nyagbe. Akpe be nete ŋu ewɔ esia. Míaƒe nusɔsrɔ̃wo wogakpɔtɔ eli. Míaƒe kaƒodzesi nye ma. Na míanya nenye be hiã le nu me kɔkɔ ɖe faa. Mawu ƒe ame eve